Патшалӑх кама тӳлевсӗр эмелпе тивӗҫтерет? Республикӑра пурӑнакансем мӗншӗн ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курасшӑн мар? Кун пирки хӑҫан тата ӑҫта пӗлтермелле вӗсен? Ыйтусене Сывлӑх сыхлав министерствинче уҫӑмлатрӗҫ. Шупашкарта пурӑнакан Зинаида Кузьма иккӗмӗш ушкӑн инваличӗ. Темиҫе ҫул ӗнтӗ чӗре чирӗпе аптӑрать. Тӳлевсӗр эмел илме килӗшмен вӑл, пулӑшӑва укҫан илме шутланӑ. Халӗ патшалӑх ӑна кашни уйӑхра 2000 тенкӗ ытла укҫа куҫарса парать. Сусӑрсемпе ветерансене, ҫавӑн пекех ытти ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракан ушкӑнри ҫынсене эмелсемпе патшалӑх тивӗҫтерет. Анчах республикӑра пурӑнакансем чылай чухне ҫак пулӑшупа усӑ курма васкамаҫҫӗ иккен. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗнче ҫӑмӑллӑха тивӗҫнӗ Марина Филиппова та эмелсене тӳлевсӗр илме килӗшмен. Алра укҫа пулсан мӗн кирлине йӑлт туянма пулать тет вӑл. База пӑхсассӑн мана укҫапа выгоднӑрах туйӑнать. Лекарстви пӗтсессӗн каймалла терапевт патне, ун патӗнче яланах черет. И тӑран иксер очереде тӑмасассӑн ларас пать живой очередьпа, и вӑхӑт нумай иртет. Федераци ҫӑмӑллӑхне илме ирӗк пуррисен социаллӑ пулӑшу пуххипе усӑ курас е ӑна укҫан илес ыйтӑва юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен уҫӑмлатмалла. Республикӑн сывлӑх сыхлав министрӗн ҫумӗ Алексей Кизилов пӗлтернӗ тӑрӑх, социаллӑ пулӑшу пуххине каялла тавӑрма ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та кун пирки пурне те тӗплӗн шухӑшлама сӗнет вӑл. Тухтӑр ҫырса панӑ рецепт патшалӑх аптекинчен эмеле черетсӗр илме май парать. Ҫавӑн пекех укҫа-тенке перекетлеме пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Сергей Адушкин, Игорь Зверев.